Mi reina, ¿puede escucharme? Estoy viva. Apenas. La trajimos al Leviatán. Ahora descanse. Controlaré al enjambre hasta que se recupere. ¿Por qué no intentas? Quedarme con el enjambre. Porque todavía tengo mucho que aprender de usted, mi reina. Suficiente. Está sanando, pero ahora debe descansar. Narud murió y el laboratorio de híbridos está destruido. Soy el último cabo suelto. Supongo que ahora me vas a matar. Si quieres irte, no te detendré. ¿A dónde puedo ir? Mitad hombre, mitad Zerg, un monstruo. Entiendo. Créeme. Quédate con el enjambre y quizá el camino se te haga más claro. Al menos será interesante. El enjambre alguna vez fue una herramienta de Amon. Intentará usarnos otra vez. Me prepararé para su llegada, pero no hasta que termine con Mengsk. Por supuesto, mi reina. Una vez que Jim esté a salvo, iré por ti, Mengsk. Y no tendrás híbridos que te defiendan. Isha, despega el Leviatán. Nos vamos. Kerrigan, ¿viste algo en ese laboratorio? En la mente de Narud. Vi a Amon. Es más viejo que el universo. Su poder supera mi comprensión. Y ahora está vivo otra vez. Entonces caerá ante el enjambre como todos los demás. Ni siquiera sabemos dónde está. Tenemos que prepararnos para su llegada. Pero antes tengo que poner algunas cosas en orden. Cuando usted lo ordene, introduciremos el Leviatán en espacio del dominio y comenzaremos a buscar la nave Terran Hyperion. ¿Quiere su ayuda para encontrar al Terran Jim Raynor? Valerian, estamos detectando una especie de lectura. Advertencia, onda psiónica detectada. Escala inclasificable. Kerrigan, ¿qué te pasó? ¿Cómo? No hay tiempo. Escuchen atentamente. Jim está vivo y no puedo encontrarlo. Pero ustedes sí pueden. Hackeen la red del dominio y descubran dónde lo tienen prisionero. ¿Cómo podemos confiar en ella? Valerian, si existe la más mínima posibilidad de que Jim esté vivo, voy a buscarlo. Hackear la red restringida del dominio va a ser muy difícil. Solo un hombre puede hackear esa red. El coronel Orlan. Y está capturado bajo el mando de Mirahan. ¿La líder mercenaria? ¿No es tu amiga? No exactamente. Es complicado. Simplemente terminemos con esto. Encuéntralo, Matt. Se lo debemos. ¿Por qué estás tan obsesionado con la esencia? Significará la supervivencia. ¿Porque la nueva esencia te da poder? El poder será una trampa. Los líderes de manada lo saben por experiencia. Si no es poder, entonces ¿qué es lo que obtienes de la esencia? La esencia es cambio. El cambio es supervivencia. Si recolectas, vives. Si no, mueres. Cuando veo las estrellas así, pienso en la Tierra. Recuerdo sus colinas verdes. No puedes volver. Lo sé. Ya no tengo lugar en la Tierra. Me refiero a que no te lo voy a permitir. El gobierno de la Tierra notaría tu regreso. Es posible que piensen hacer otra expedición a este pequeño rincón del espacio. Volverán algún día, ya sabes. Lo sé, y estaré preparada. Llegamos al espacio del dominio. ¿Vamos a Korhal? Todavía no. Primero me tengo que encargar de algo. ¿Esto nos dará alguna ventaja especial, mi reina?
Abatur debe estar listo para una nueva esencia. Silencio, Isha. Es un asunto personal. Terminará mal, pero tengo que hacerlo. Para hackear la red restringida del dominio necesitamos al mejor experto en descifrado, el coronel Orlan. Por desgracia, Mira Han lo tiene cautivo. Es una de las líderes mercenarias más perversas y dementes que existen. Mira, Han, habla el príncipe Valerian. ¿Me copias? Por supuesto, princesita. Sé que estás trabajando con Matthew. Déjame hablar con él, por favor. No olvides quién eres, mercenaria. Hola, Mira. Matthew, nunca me escribes, no me llamas. Casi pensaría que no te importo. Estoy aquí para pedirte ayuda. Tienes al coronel Orlan y nosotros lo necesitamos. Es el único hombre que puede hackear la encriptación de red del dominio. Me encantaría ayudar. Solo necesito la autorización de James Raynor. Jim no está aquí ahora. Entonces no voy a poder entregarte al coronel Orlan. Mira, necesitamos a Orlan para rescatar a Jim. Entrégalo de una Lo vez. único que tiene un mercenario es su reputación, querido. No cederé mi prisionero a nadie más que al cliente. Ni siquiera a alguien con tu belleza demoníaca y tu intensidad perturbadora. Lo siento. Podríamos destruir sus operaciones en este campo de asteroides. Eso llamará su atención. Tendremos que dañar su estación espacial principal. No lo va a hacer fácil. Tenemos que establecer nuestra propia base. Una de las estaciones de la flota de Mira está cerca. Podemos eliminarlos y establecer nuestra propia estación. Los sensores están mostrando la ubicación de la estación de Mira. Ya podríamos ir empezando. Oigan, chicos, los asteroides que están al frente son demasiado densos para navegar. ¡Excelente! Esos saltos cortos también sirven para alejarse del peligro. Firmado. Mira, tiene una patrulla de caza cerca. Son muchos. Nuestras armas principales no pueden encargarse de todos a la vez. Pero podemos desplegar nuestros propios cazas tácticos. Eso va a nivelar las cosas. Mantén los ojos abiertos. Confirmado. Esas torres de ordenanza tienen ataques de largo alcance que infligen muchísimo daño. Por suerte, nuestro cañón Yamato de larga distancia inflige aún más. Es un robot reparador. Si lo capturamos, puedo reparar instantáneamente el Hyperion y reemplazar a los cazas tácticos derribados. Objetivo recibido. Buen trabajo. Podemos reciclar esta base y hacer que construya cazas automatizados para nosotros. Cada vez que arme una flota, la enviará contra las tropas de Mira. ¿No podemos hablarlo con ella? Aquí las cosas no funcionan así, Valerian. ¡Ey! ¡Minas magnéticas! Esas bebitas son una maravilla. Van hacia ti en línea recta, así que puedes esquivarlas o puedes usar el salto para salirse de su camino. Campos de minerales. Podemos recolectarlos para obtener más recursos. Toma esos minerales y podré mejorar el Hyperion. Lo haré aún más resistente. Propulsores o mira. Los sensores muestran cúmulos densos de minerales cerca de aquí, pero están protegidos por minas magnéticas. Abiertos. Excelente. Los sensores indican que recolectamos todos los minerales de esta área. Mejora lista. Todo lo que se te ocurra yo lo hice mejor. Si me consigues más minerales, puedo hacerlo otra vez. Los sensores detectan operaciones kelmorianas muy cerca. Tienen defensas difíciles de vencer. Y tienen una nave principal. Podríamos evitarlos. Es posible que tengan recursos o equipamiento valiosos. Propulsores suaves. Ay, Matthew, odio que peleemos. Ustedes dos tienen un pasado extraño, ¿no? No la incites. Mantén los ojos. ¡Nuestros sistemas no funcionan! ¡Estoy en eso! Propulsores suaves. Atacar objetivo recibido. Confirmada visualización del objetivo. Tranquilo y con calma. Curso establecido. Afirmativo, tierra hostil en camino. Muévela. Coordenadas confirmadas. ¡Oh! Tenían un generador de campo eléctrico. Esta hermosura sobrecarga las naves enemigas y las deshabilita por un tiempo. Instalémoslo, ingeniero. Ya está funcionando, nene. Yo trabajo bien.
¿Nene? Ese puerto estelar está construyendo más naves para enviar contra nosotros. Tenemos que eliminarlo rápidamente. Curso establecido. Buen trabajo. Sigamos avanzando. Eso fue de muy mala educación, Matthew. Las bases totalmente automatizadas son muy caras. ¡Hey! El Hyperion es más resistente ahora. Puedes agradecérmelo después. Creo que esos son todos los minerales que había por aquí. Coordenadas. ¡Estamos ganando! ¡Sigan avanzando! Confirmado. Curso establecido. ¡Listo! Está al máximo de su potencial. No creo que podamos sacarle más jugo. Propulsores suaves. Curso establecido. Tranquilo y con calma. Matthew, te robaste todos mis minerales. Confirmadas. Matthew, no creas que te la voy a hacer fácil. ¿Cuándo has hecho algo para hacerme la vida más fácil? Siempre pensé que te gustaban los desafíos. Ríndete ya, Matthew. Te voy a tratar bien, te lo prometo. Eso es lo que me asusta. No pongas a prueba mi paciencia, Matthew. Tú te lo buscaste, mira. Yo no quería recurrir a la violencia. Vamos con todo. No es nada personal. Mantén los ojos abiertos. Propulsores suaves. ¡Basta! ¡Basta! Tú ganas, Matthew. Destruiste mi base y capturaste mi corazón una vez más. ¡Qué mujer extraña! Por favor, ¿podemos tomar al coronel Orlan e irnos? ¿Ahora mismo? Enviaré a ese sujeto miserable en un transportador. Ustedes están todos locos. ¿Por qué los voy a ayudar? Podríamos enviarte de regreso con Mirahan. Dime lo que necesitan. Tendré que reconstruir a los merodeadores de Mira gracias a ti, Matthew. Pero te volveré a ver. No muy pronto, espero. Y yo que pensaba que la política del dominio era cruel. La madre de Colonia Nactul se contactó con nosotros. Habla en nombre de todas las otras madres de Colonia que no están bajo su control. Perciben su poder y desean volver al enjambre. Madres de Colonia, escúchenme. Les estoy enviando la ubicación de nuestros enemigos en todo el sector. Destrúyanlos. Quemen sus fortalezas en mi nombre. Y así lograrán ser uno con el enjambre. Lo haremos, mi reina. El enjambre estará completo con su regreso. Su victoria está muy cerca. ¿Has encontrado algo? El coronel Orlan está hackeando la red del dominio. Dile que tiene una hora. No lo haré, Kerrigan. Es más de lo que puedes controlar. No lo hagas más difícil. Si el dominio nos detecta, trasladarán a Jim o lo matarán. No me arriesgaré al fracaso por tu impaciencia. Ahórrate las amenazas. Has madurado mucho desde Umoja. Los Zerg no son los únicos que se adaptan. Muy bien. Esperaré a que tu experto haga su trabajo. A las madres de Colonia no les agrada trabajar con Terran. Eran necesarios para mis planes. Me preguntan si podemos destruir a los Terran, ahora que ya no son útiles. Diles que no deben lastimar a los Terran. Esa es mi voluntad. Les diré, mi reina. No habrá esencia aquí. Si no hay esencia, no puedo recolectarla. Estamos aquí porque nuestra reina lo ordenó. No te atrevas a cuestionarla. Yo sigo a la esencia. Tienes que aprender a obedecer, primigenio. Ven aquí, sí. Recolectaré tu esencia ahora mismo. ¡Basta! Sagara, no hables por mí. Deja acá. No recolectes esencia de mi enjambre. ¿El enjambre puede hackear la red del dominio? Sistemas Terran poco elegantes. Problema con
Entonces nuestros pensamientos son demasiado diferentes para lograr algo más que una transmisión simple. Cierto, procesos ser complejos, incompatibles con maquinaria Terran. Entonces ahora depende de Valerian. Es hora de ponerme en contacto con Valerian y Horner. Tengo que saber dónde está Jim. Kerrigan, lo encontramos. ¿Dónde? Lo tienen cautivo en el Moros. Una nave prisión móvil que salta una vez por hora a un grupo aleatorio de coordenadas. Es imposible predecir hacia dónde van a saltar. Van a tener que reabastecerse. Exactamente. Sabemos que la nave va a estar en la estación Atlas durante 32 minutos mañana. Atlas enviará una nave cisterna al Moros, pero cuando la carga de combustible haya terminado se irá. Nuestro socio Tosh se ofreció para infiltrarse. Ya han hecho su parte. Yo misma me encargaré de esto. Ten cuidado, Kerrigan. Este lugar hace que Nueva Folsom parezca un jardín de infantes. Estoy dentro. Nuestros sensores te están rastreando. Te brindaré toda la información táctica posible. Ten cuidado, Kerrigan. Seguramente mi padre ya ha tomado todas las precauciones para que nadie llegue al comandante Raynor. No está preparado para enfrentarse a mí. ¿Qué carajo fue eso? Activen la alarma. La plataforma se retrajo. Avancemos por el costado. Valientes soldados del dominio. La reina de las cuchillas está atacando esta nave. Ya saben lo que tienen que hacer, soldados. Están sacando las armas grandes. Kerrigan, sellaron la compuerta principal. Vas a tener que destruirla. Protégeme, enjambre, mientras me encargo de esto. El enjambre responde a su llamado. Está alcanzando la zona de máxima seguridad. Deténganla ya mismo. ¡Bravo en movimiento! ¡Envíen refuerzos! Se acercan las armas pesadas. ¡Cuidado! Fierros, defiendan a nuestra reina. Kerrigan, soy Horner. La estación de seguridad que está cerca de ti guarda el registro de prisioneros de la nave. Si puedes, tómalo. Cuando Jim esté a salvo, resolveremos el resto. Kerrigan, hay muchos guardias cerca. Si implanto virófagas aquí, los infestados romperán esas defensas. Tú decides. Esto no está sucediendo. ¡Destruyan la conexión! ¡Desháganse de la cubierta de la prisión! Ya lo oyeron. ¡Dispárenle! ¡Liberemos a los prisioneros! Están atacando la conexión con todo. Kerrigan, no pensé que serías tan tonta de venir aquí. Y ahora tus acciones van a ocasionar la muerte de todos estos hombres valientes. ¿Qué acaba de decir? Son todos héroes dispuestos a sacrificar sus vidas para terminar con tu existencia miserable. Tú y James Raynor pueden arder juntos. Kerrigan, el puente de mando acaba de explotar. El Moros está cayéndose a pedazos. Tienes que salvar a Jim. Nos queda poco tiempo. ¡Disparen, idiotas! ¡A la mierda con esto! ¡Corran! No tenemos límites. Mengs va a sufrir. ¿A dónde vamos? Todo el lateral de la nave está destruido. Suficiente. Tiren la puerta abajo.
¡A las cápsulas de escape! ¡Vamos, muévanse! Esta es la cubierta de prisión. Aquí no hay cápsulas de escape. No voy a esperar para morir. ¡Despedacen a estos cerdos! ¡Llegó la barca! Sí. ¡Muévanse, vamos! ¡Los Zerg están demasiado cerca! Habla. Horner, tengo los datos. Afirmativo. Gracias, Kerrigan. ¡Déjennos entrar, malditos! Energía insuficiente. La nave Terran se está destruyendo. Debe apurarse, mi reina. ¡Suficiente! ¡Si vamos a morir, estos bichos horrendos vienen con nosotros! Retribución será mía. ¿Sí? Sagara, haz que el Leviatán estabilice esta sección de la nave. Listo. Resiste, Jim. Estoy muy cerca. Tenía que rescatarte. ¿Qué hiciste? Lo que tenía que hacer. Díselo a Phoenix. Díselo a los millones que masacraste. Juraste que matarías a la reina de las cuchillas. Tú fuiste el único que creyó en mí. ¿Todavía crees en mí? Te amo, Jim. No lo olvides nunca. Se acabó. Mi reina, su mente está cerrada para mí, para todo el enjambre. No entiendo. Kerrigan, ¿qué ocurrió? Reynor está vivo. Mi reina. No hablas. Jim está bien, está en el centro médico, pero no creo que quiera hablar con nadie. Estoy aquí para hablar contigo, Valerian. Sabes que voy a ir a Corhal, ¿verdad? Sí, lo sé. Planeas matar a mi padre. Se lo tiene merecido desde hace mucho tiempo. Necesito saber de qué lado estás. Estoy con mi gente. Ya he aceptado que mi padre no tiene salvación y que hay que alejarlo del poder. Me alegro de que nos entendamos. Informa a las madres de la colonia que el próximo destino del enjambre es Corhal. Al fin, Mengs pagará por sus crímenes. Voy a ir a Corhal. Llegó el momento. ¿Por qué nos dices esto, Kerrigan? Habrá ruina, destrucción. Millones de personas podrían morir en el caos. Valerian, tu gente necesitará un líder. Tienes razón, Kerrigan. Y si yo voy a ser ese líder, tengo que pedirte solo una cosa. Lleva a tu enjambre a las afueras de la ciudad. Eso nos dará tiempo para evacuar. Corhal será la batalla más difícil de mi vida. Y me pides que la haga aún más dura. Así es.
Estaba equivocada sobre ti, Valerian. No eres como tu padre. Tienes tu oportunidad, Valerian. Aprovéchala al máximo. Nunca había visto tantos Terran. Están replegando todo para defender este mundo. Sus defensas orbitales matarán a millones de los nuestros antes de que pisemos tierra. Los Terran no tienen posibilidades. Somos innumerables. Somos el enjambre. Mi reina, el enjambre se ha agrupado sobre Korhal. Las madres de Colonia esperan sus órdenes. Diles que mantengan su posición en órbita, fuera del alcance de las defensas del planeta. Las tropas del dominio se congregan en nuestra posición. Están llegando tropas Terran de todo el sector. Madre de Colonia, Kelisa, escúchame. Haz que tus leviatanes formen un bloqueo. Mata todo lo que llegue al sistema. Nada nos detendrá. Korhal es mío. Percibo una frecuencia amplia que emana del Palacio de Augusto Grado. Sí, yo también la percibo. Puedo oír. Fuerzas del dominio, soy su emperador, Arturus Mengs. El enjambre Zerg está atacando Korhal. Destruyeron nuestro laboratorio de armas especiales y nuestras defensas. Todas las flotas que me estén escuchando, vuelvan a Korhal. Están atacando el centro del poder de los humanos. ¡Vuelvan! ¡Defiendan su hogar! Estás atrapado como una rata en una jaula. ¿No es cierto, Arturus? Necesito un arma para destruir las defensas orbitales de Korhal y la necesito ahora. Se puede modificar secuencia de virófaga. Concentraría bilis y la dispararía como proyectil. ¿Podrás hacer que funcione a tiempo? Supervivencia de enjambre depende de evolución, iteración, proceso confiable, secuencias confiables. Enjambre no fallará. El enjambre está combatiendo con las defensas orbitales de Korhal. Estamos listos para iniciar la invasión de la superficie. Mi reina, sus leviatanes están en posición. Libera al enjambre. Al principio, perderemos una cantidad innumerable de cápsulas de inserción. Estamos enviando millones, incluso si unos pocos logran sobrevivir. Será más que suficiente para sacar estas defensas orbitales del suelo. De bilis atravesó la red de defensas orbitales. ¡Zerg! ¡Disparen! Las fuerzas terrestres del dominio aseguraron esta área. Nuestros lanzadores de bilis no sobrevivirán sin apoyo. Yo misma voy a encargarme de esto. Envía todas las cápsulas de inserción. Deben quedar concentradas en esta región. Avísame cuando una atraviese las defensas. Me aseguraré de que el lanzador sobreviva.